Oi, Je, waang lambuik jo batu kalau lari preman tu. Woi, tungau. Eh, perfect kau. Pancing tabek den. Pancing, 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 eh. Pancing, tabek lah, tabek. Kampuang nan jauah di mato, Gunuang Sansai bakuliliang, takana jo kawan, kawan lamo, sangkek basuliang-suliang. Kama ni ko, biaso banyak ko, lah kanyang ni, baa carito ni ko. Tak makan ni doh. Heran den eh. Kan banyak ndak ado nampak lah. Ko lah kanyang eh, baa carito ko. Uih. Oh, ya Allah. Mungkin sadang kanyang ni ko. Kampuang nan jauah di mato, pantai bakuliliang, kana. Bang. Suah cara lah. Suah. Pancik, pancik, kawan. Pancik, pancik. Oh, pancik, pancik lah, kawan. Situ lah, dah. Bang, dari mangang ko? Acara ko. Ais. Op, op. Ketua ado di bawah. Ketua ado di bawah lah. Acara ko. Kita ni, Mak. Iya, tahan deh. Manga ado surang nyanyi ko, Bang? Aduh, urang. Suntuak den. Kama den pai lai ko. Kalau mereka mantap ko, pakai ikan mantap ya, dah. Hah? Pakai ikan. Pakai ikan. Siru teh. Tapi pernah ada pakai ikan. Ada ikan. Ikan ado. Bisa di-setel tu. Bisa. Ado ikan. Ado ikan. Mantap je tu sampai malam masih ko. Iyo, den japik panciang dulu deh. Di ma panciang? Ado tampek ko. Sanak, Pak, panciang. Taruih deh, japik panciang dulu deh. Tunggu kan ko. Ayo deh, deh, tunggu. Capek stek. Ko ari ka malam nang wak bakai ikan ko. Tapi pandai dah malagu dah. Pandai lah. Tapi kuncinyo ka A, den lagunyo ka D. Baa caro tu? Jalan Rhoma Irama tu dah. Capek nang unjuak panciang. Ado malari, di Rama ni namaan tadi. Manciang-manciang jan tolong cuci piriang je. Dilakak lutuik. Pai lah, pai lah manciang, ado tunggu di siko. Alamak, eh, dah tu. Lah manyanyi kan sudah manciang. Ado nak pandai manciang tu. Manciang ah, pandai dah cak tadi. Eh. Lah, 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 manciang, ado tunggu siko, den siapkan apo ko. Ah, tampuruang jo apo dah siap kan ko. Jadi, jadi. Jo tampuruang, dah baka ko kan. Siap lah pambaka ikan tu, siap lah ko. Ya, pacik lah tu. Ketua jalan belakang. Ah, dah siko kan? Dah siap bumbu ni, wah. Dah siap mah sadonyo. Ya dah. Manciang taruih dah. Lah, kawan. Siko lah kambang manciang, kawan. Siko. Eh, ni ado ikan siko. Caliak lo, tak kok ado ikan amin nak batulang kan, beko kan? Ah, boleh siko lo. Ayo, ayo, ayo. Capek tak, kawan? Kambang lah manciang lo. Ma lo ka ado ikan di siko di kawan lo. Kawan tanang lah, kawan. Ah, itu biawak nampak tu, tak? Itu ikan nak batulang tu siko, kawan. Tu kawan ikan nak batulang. Eh, kambang lah panciang kawan tu lo, dicubo lo. Awak nak pandai manciang. Mah, mato panciang ko, ah, lai. Awak nak pandai manciang sabananyo, kawan. Apalagi awak. Awak manciang nan adi pandai awaknyo. Nah, tu dah. Awak ka pimikat awak bayo. Pimikat, ya. Tu lah kanyang, ya, baa carito ko. Uih. Hah? Jaleh ikan. Tabek sia? Tabek Pak RT. Ui, Pak RT kadang-kadang ikan nak, kawan. Capek lah, kawan. Aduh, ko kusuik. Wah, alah, kawan, kayak kaja, kawan. Duit dah, kawan. Manang kawan mah gini, nang kawan. Itulah, bingung lah, manang ini lah. Tapi pecah ko. Nah, capek lah. Iko masa ka diagakan ko. Iyo, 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 siko ikan amin nak tulang tu lah, capek-capek lah. Mambuang den ka banda siko. Ah, basah den lah karuang ko. Ni kawan cadiak Pak RT tu. Ah, itulah. Jadi tanda pertanyaan, ado lacok kan labuik PRT tu. Ayo kalau den lah kebalnyo. Cuman yo hati-hati jo lah, wak. Tapi ndak baa kawan, tok ka paruik ah, tapi PRT tu. Aja apa maleh nah si J, suruah masian tabek. Ndak dibarasiah tabek lah. Carilah paja ko lu ko. Caliaklah lah, samak ah. Samak lu ati den mancaliak. Carilah si J ko lu ko. Rancak leh. Ih, kadang-kadang ikan ko. Ih. Ado umpan cek kawan ah. Deh, rasaki nak kama, nampak dah. Mancing lah kawan. Hihi. Tak sekeluru. Ah, jago-jagoan caliak-caliak PRT deh. Mato lian kawan. Ni kalau mancing tabek urang, ndak buliah panjang-panjang mancing kawan. Capek lah kawan ah. Bialah den patroli ni, lah kawan lah. Sabarlah kawan, lo tangan je kawan sudah ada. Nah, ikannyo gadang-gadang eh. Hai. Tu, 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 karutiang tu. Ha, karutiang. Apa halu? Ha. Pasang kawan. Gadang tu. Ui. Capek-capek. Alun lah, wai, kawan lah. Kau lumuik juo kawan. Kawan, suak kecak ka PRT. Ai, ojok loncek kawan. Jangan mancing di tabek PRT. Hei. Kecak lah ka PRT lu. Eh, mangang ko. Mangang ko. Ado urang mancing di tabek PRT. Sia tu? Tahu ang urangnyo? Iskandar jo si Paja tu jo baru. Iyo. Ah, capeklah, paturuiknyo. Mah, ayo. Kurang aja anak anjiang paja-paja tu mah. Tabek tu nan dipanciangnyo. Iyo mancari berang manggaritih mancari pareman ko. Oh, batua, batua, Cek. Oi, J, waang lambuik jo batu kalau lari pareman tu. Woi, tungau. Eh, PRT ko. Panciang tabek den. Panciang dulu, panciang dulu, panciang, eh. Ulah panciang. Capek lah, capek. Udah, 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 aman, aman, aman. Aman. Kalau Nabi dah lain, kawan. Pulang sudah, lain. Nabi dah lain. Nabi dah lain. Abi, abi darah, yo. Nabi dah lain. Kama lari iko sobok PRT lah ko. Ndak ado pulang sudah. Eh, baru. Takut lamo bana, Pak. Woi, Is. Woi. Nampak dang anggota ang? Anggota apo? Sikender, si Julai, diciloknyo ikan den, dipanciangnyo, jaleh aden ka panen. Jan cicak nak tahu ang lai. Ndak tahu awak dah, Pak RT, awak dari tadi siko surang se. Lai ndak olah ang ka den lo ko? Ndak. Ngacok nah mode ko mah, waang sabagai ketua pemuda ndak pandai ang mangaja anggota ang doh. Ndak baranti lah ang lai. Dah lah bosan mancaliak ang mode ko mah. Ndak tahu awak doh, awak sado surang siko, ndak ado urang siko doh. Jan mangecek jo ang lai. Ang tolong lah ang kecek ka preman tu lah. Mambana lah den sakali lai ko ah. Waang jo waang, waang ko den tangkok lai. Waang ndak pandai maaja anggota ang doh. Di jaleh dang tu. Eh, Pak RT. Aje pulang lai, Je. Ang ingek ka nyo lai jaleh dang. Iyo, Pak RT. Den sakali ko ngecek ka ang lai nyo. Iyo, Pak RT. Lah, Je, pulang lai. Preman tabek Pak RT dipanciang, yo lah kacau, aduh, nan kanai. Ah.